ja sam uvek dolazio biciklom, znaš. I dan danas vozim više, znaš, ja ne volim da vozim kola, iskreno. U Čačku bicikla ti je sedne na drugu stranu 10 minuta. Ja dođem i parkiram biciklu i sad ono kako je bilo tad, ono, Zvezda, Partizan, budućnost, znaš, ovako. Ja krenem da uđem, parkiram, vežem biciklu, oni neće me pustirat. Ja moram dijem da ubeđujem ljude da sam ja igrač, razumeš, ja uđem i dam 25 poena. Dolaze ovi iz budućnosti, ja se sjećam, Haris Brkić je bio, sjećam se Blago, te Bake, razumeš, oni su vozili tad, ono, golf. Četvorku, brate, razumeš, a ja bajs, ono, ćale negde kod nekog preprodavca, ženski bajs, ono, ljubičasti, razumeš, i vežem ga za ogradu, da pa dojo, pa znaš, mi je bilo jedino prevozno sredstvo. I onda kao uđem tamo, ovi dolaze, ono, sećaš se onda tad, ono, budućnosti igrali svi, ono, ogromne pare, ja znam, bilo, ne, razumeš, a ja kao dolazim bajsa, ono.